patriarcas nishkakuna. Kutinllatik alli shamushka. Pasak semanami rikurkanchik wakin may valik parlokunamanta imalla tukushkakunata. Kikinpak rikuypika, kay ratoka kikin nitukunkimi, Yaya Dios tukuy rurashkaka shuk hatun llaki kashkata. Mana kashpaka pandarishkata yuyaytukunkimi. Chashna kakpipish, kay shamuk semanakunapika rikushunmi patriarcas nishkakunamanta. Kaymi apanka ñukanchiktaka capítulo 12 manta capítulo 50 kama Génesis libropika. Yachashunmi imashina Dios kutin allichishkata, paypak muskuy ama chinkarichun, paypak pueblowan sumakta kawsankapak. Kunanka rezashunmi shuk kawsak apanakuyta kallarishkata Yaya Dioswan. Tukuy kay mundo kay pachata rurak Dioswan, shinallatik shuk runa Abraham shutiwan. Kay semana Yaya Diospak shimita rezashpaka, Abrahampak kawsayta rikushun. Ñukanchikpakka ejemplomi kan krinapi. Rikushunmi shinallatak imashina Dios kallarishkata, paypak jipapak rurayta yachakshachinata. Gentekunata ayudankapak, paypak ñanta tarichunkuna, kutinllatik paywan shuk apanakuyta charinkapak. Génesis 12, 1 manta 9 kama. Tayta Dioska Abrahamta kayashkamanta. Shuk punllami Mandak Dioska Abrahamtaka kashna nirka. Kan maypi kawsana llaktataka ñukami rikuchisha. Kunanka kan kawsakun llaktatapish, kanpak wasi ukupurakunatapish, kanpak yayapak wasi ukupurakunatapish sakishpa rilla. Chaypimi kanpak wawa wawakunataka shuk hatun llaktata rurasha. Kanmanka achka allikunatapish kushami. Tukuykuna alli nishkatapishmi rurakrini. Chashna kashkamanta, tukuykunami kanmantaka allikunata hapinka. Kanta huyakkunamanka allikunata kushami. Kanta phiñakkunataka llakichishami. Chashna kashkamanta, tukuy kay pachapi kawsakkunamanka kanmantami allikunata kusha nirkami. Abrahamka Mandak Dios mandashka shinami, pay kawsakushka Harán pueblomantaka rirka. Shinallatak paypak wawkipak churi Lotpish paywanmi rirka. Abrahamka Haranmanta llukshinkapakka 75 watayukmi karka. Abrahamka paypak warmi Saraytapish, paypak wawkipak churi Lottapish pushashpami rirka. Tukuy imalla charishkakunatapishmi aparka. Payta sirvichun Harán pueblopi randishka runakunatapish pushashpami Canaán llaktamanka rirka. Chay llaktaman chayashpaka, Abrahamka tukuy chay llaktata rishpami, Siquem pueblo huchupi kak More shuti pambaman chayarka. Chay llaktapika cananeokunami kawsarka. Chaypimi Mandak Dioska Abrahamman rikurishpaka, kay llaktatami kanpak wawa wawakunamanka kusha nirkami. Chashna nikpi Abrahamka Mandak Dios rikurishkapimi shuk altarta rurarka. Chay jipami Betel pueblomantaka inti llukshin ladoman kak shuk urkuman rirka. Chaypimi paypak karpa wasita shayachirka. Pay tiyakunmantaka Betel puebloka inti washikun ladomanmi karka. Shinallatik Ai shuti pueblomantaka inti llukshin ladomanmi karka. Chaypipish kutinllatik shuk altarta rurashpami Mandak Diosta mañarka. Chaymanta rishpaka Abrahamka asha asha kaypi chaypi kawsashpami Neguev llaktaman chayarka. Bendicionkuna. Dioska tukuy horasmi shuk pueblota huyanata munashka. Manatak ñukanchiktaka sakinchu. Shinallatak mayjanlla akllakkunamanka ari nishkakunatami kun. Paypimi shunkumanta krina kanchik. Shinallatak paywanmi purina kanchik. Ashtawan ñukanchik entenditukunkapak. Dioska Abrahamta nirkami, paypak llaktata sakichun, paypak genteta, paypak familiata. Chaypak washaka, kanchis sumak ari nishkakunatami kun. Génesis capítulo 12, verso 2, 3 chayta rikuytukunchik. Chaypimi kanpak wawa wawakunataka shuk hatun llaktata rurasha. Kanmanka achka allikunatapish kushami. Tukuykuna alli nishkatapishmi rurakrini. Chashna kashkamantaka tukuykunami kanmantaka allikunata hapinka. Kanta huyakkunamanka allikunata kushami. Kanta phiñakkunataka llakichishami. Chashna kashkamanta tukuy kay pachapi kawsakkunamanka kanmantami allikunata kusha nirkami. Dios mandashkata Abraham utkashpa kasushkamantaka Dioska hatuntami kushikurka. Dioska ari nirkami Abrahampak familiamantaka shuk hatun llaktata ruranata. Shinapish kaypi parlashkakamaka Abrahamka 75 watakunatami charishka karka. Mana charirkachu shuk ushushita shuk churita. Shinapish tukuy Dios killkachishkapimi rikuytukunchik shuk krik runa kashkamanta alli nishkata. Shunkumanta Diospi krishkata. Yaya Dioswan Abrahamwan kay sumak kuyaymanta parlashkataka kunan kallarikunchikllami. Kunan yurinkapak tapuy, kanpak kawsaypika imapitik shunkumanta paypi krichun mañakun. Imatik harkan ama kasuchunka.